Sayang dsun ta qmita 原民會 hini kida, niqan kingal ka daan mdudul saw mha qpah hici seejiq o, ni kana tnpusu o sayang paah, ma kingal kbkuy ni 18 ka qpuring o, ni sngari mpusal balay ka qpuring, wada mangal saw nii, kingal ka buhu, sngari ka, kingal kbkuy ka buhu ni, daan dha smalu kingal qpahun. Paah baga Ncang hini sayang ni gisu mangal saw nii qrasan ka, kika sun ta Taymuday ha, kiya qpuring gisu smalu kana qpahun na hici ka bbiyax hini sayang ni paah rajing o kingal kbkuy 18 sngari ha qpuring hini sayang, daan dha psgaaw hini sayang do mpusal balay kida ha, ni kska hiya o aji nuwa mgay pila o kingal kbkuy ka buhu, ni kika daun dha mqpah hici ni jiyun dha qpahun. 我們對賺錢這個行業哦，的確跟非原住民有很大的距離。儘管我們努力了20年，這個距離始終沒有辦法縮短。 原民會 hini sayang o, aji nuwa saw gisu psgaaw saw nii qpuring o, niqan ka daan dha saw cmisa uri, mdudul uri, ida niqan ka mdudul dhiya do dha saw psiling uri ga, hug ta ksun ka mha mkla balay, balay nii ni, aji do mkla balay mqpah hici, ni hug ta saw quri nhuma kana alang hay sayang uri o, hug ksun ka mha niqan ngahan, ni kska hiya o, niqan kingal ka pturay balay mangal hnang rudan. 古調它不只是保存，它也可以變成另外一種新的價值，一種新的元素。藉由這種方式，然後可以把它變成是，讓它重新變成一個新的生命就對了，它不是只是保存而已，這樣子。 也落實那個部落的音樂，在未來有一個版權的保護啊，或者是一個建制這樣子。 Niqan kiya qpuring duri o pnaah na masiya Takaw kiya ha, yasa daan paru bi Gbihur Pawan Fungcay siida minaw, kana kuyuh hay sayang o ida niqan ka lnglungan dha, ini ta duwa lahun ka dxgal, ni dxgal nii o kika balay bi prdudus knan nii ni, ida mha sbiyax bi mrmun mnan sa nii ni, manu ki tru hngkawas ka daan dha saw nii mqpah siida, ni ngalan dha kana ka nhuma alang hay sayang da ni, gisu dha smluun kana paang. 經過88風災以後，我們幾個婦女的努力，我相信，只要你堅持你的信念，我覺得一定會受到肯定的。我們做麵包的那個食材，我們是用在地的，就是有時候會鼓勵老人家種一些南瓜那些的，然後我們就用部落的食材來做我們的部落的歐式麵包。 Niqan kiya ka qpuring duri o ini pdka kida o tmalang kiya tmalang. Ni ngalan dha ka skuxun bi msa tmalang kana alang siida nii ni, ni poda dha daan alang siida, tmalang siida da nii, ni gisu muda saw nii smalu kana djiyun ta saw musa alang siida, ni musa ta mkaraw kana alang dgiyaq uri siida o pkusun ta nii ni, psaun ta busi nii ni, aji do mahun ta psaan ta qsiya uri ga, ni sayang do, ta saw poda saw muda saw tmalang kana dgiyaq siida nii ni, ida niqan kana ka brihan, saw nii uda o pnaah quri saw 捷克 hini ka laqi ta Taiwan. Because I have also married to Aboriginal, of course I feel touched that I can be part of the nature in Taiwan. 我覺得也可以吸引更多世界各地的一些袍子，因為他們喜歡台灣的山，我覺得是都是可以結合這樣子的這個計畫。 原民會 hini o, niqan ka saw nii gbulah dha uda uri minaw, ta saw poda saw niqan spi ka laqi ta bbiyax hini sayang da nii ni, poda saw nii djangan dha kingal kbkuy kbuhung hini sayang, ta saw mnthuq balay mqpah hici. Hmjil kari Miming Karaw.